Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 29 ciq kèní 33 ciq høq tashàì nø pvlacè dang nònggùn lushìlv́m wàí. Nv̀mgwè tø̀ng kàshvbúng. Angí rá kàshvbúng tiq lòng angmaq svng yadø shø̀nòe. Nv̀mgwè tø̀ng svng gø shìlong shìlàrì shvngbe svng gø èyv̀ngnøng le, werì angcvp mvlong we svng èyv̀ng bǿnøng dvgvp mvyù rvtø̀ yò ráì we svng namaqí èshánønge. Wervtnø yadv́ng pv̀n bø̀n ra we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng dvgvp gvray móngdan níshì ráì we svng gø èshánøng. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni yamvrø̄ cèrì shvni màle ke yarì shvngbe nø vhø̄m rae. Muqlàng rvgaq nø vlev̄me, ngà kà nø màlev̄m wae. Mòngkà tánøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̄l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø shøngnaqshiqí vjú zí lún we dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, shǿngnaq shǿngshí pv̀n nø shvrà rvgaq màrvwìng nøngmaq a lì we cúnwáng rvgaq taqø kvtnv́mlv́m shvla we mvdv̀m vsvng góng dvpvt vjú mvme pv̀n zí lún we shǿngshí tiq pv̀n gø íe. Tiq taq shǿngnaqshiqí nø tiq pv̀npv̀n rvt gáng we dvmá svng gø dvcā mòe wa nø paqzí zi we v̄le. Vní taq shvrǿng nø mv́l mvnøn lòng svng gø dvcà mò we vdv́nga we dvtrì gø vbáe. Vshø̀m taq zínké sháò we zø̀nglì dvjáng svng gø vgáma lún we dvtrì gø vbáe. Potassium dvt, magnesium dvt, mvshø̀ng dvt, phosphorus dvt, shv̀m dvt dø írì vbá rvt shvwi nònggùn gvzà lúnshìe. Vbì taq gìngsa yoga svng gø vgám lú nò we dvtrì gø vbá we shǿngshí tiq pv̀n gø íe. Pungwà taq puqá vchoqke lùng svng gø na lú nò we vzv̀m v̄le. Vchuq taq nøngmaq góng vdùng kèní ngúng gvzà mvngùng dø vgám lú nò we vzv̀m gø v̄le. Shvngøt taq shvwi la vshol nìgø gvzà màyø dø vgám lú nò we dvtrì gø vbáe. Wewa mvtaq vitamin A dvt vbá rvt gìngsa yoga záyv̀ng svng gø vgám lú nòe wae. Lv̀ngdø̀m vshvt taq shvwi dvgù svng gø tékv́ng dvzá rò we shǿngshí tiq pv̀n gø íe. We mvdv̀mø vitamin B mvdò dvtrì gø gvzà vbáe. Vsvng tiq gǿò shìngsha góng svng gø té vnvp dvzv́r we nònggùn v̄le wa nø paqzí dvkø̀m nø nònggùn zi we v̄le. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngma nøngmaq cúnwáng rvgaq taqø lúnshì we shǿngnaqshí svng vjú vl dø lv́nglaq lú nì wvng paqzí dvkø̀m nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng oqà. Ngà tø̀ng svra shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø̀. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq góng kvp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀ng yà vrv̀ng pvlacè í èshvla. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Ngà dø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lvp tvrà mvngà. tiq gø wa bø̀n mvtá, nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀, màtvl màyvp màlìng dø, vnøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀, nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà, shànshér pvlacè, nà svng tvlengshø̀m, nvrv̀m nøt mvcø̀n cv̀ng we, ngà tiq góng køp mì nà svng, noqngø̀m mèní vrv̀m, yà vrv̀m, pvlacè í èshø̀nglá, dø we rvgaq mvdv̀mø, ngà tiq gø wa mègwvrá nø, shànshér pvlacè, ngàng dv̀ng we, kv́mnøt dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø, nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe, ngà tiq góng køp mì nà svng, noqngø̀m mèní vrv̀m, yà vrv̀m, pvlacè í èshø̀nglá, dø we rvgaq mvdv̀mø, ngà tiq gø wa mègwvrá nø, shànshér pvlacè, ngàng dv̀ng we, kv́mnøt dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀nglá. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀nglá. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shvngkà svng tashìlv́m wàí. Dèní taq nø angcì angkvng maq svng dvkum dvzøm rà we pvlí pvlaq rìò bv̀nlì døngjá wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Angcì angkvng maq wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt nø shǿngkvng tiqlùng døni íe. Pvlí pvlaq rì wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt shǿng angyø̄ rì nvng vbúng we íe. We shǿngtø̀ng taqkèní shøngshí shøngwvt shvlá rì shvzønglv́m dvpvt nø we shǿngtø̀ng svng tuqbùvm we shǿngyø̄ rì taq mvdøng vkyvk lung we gø íe. Angcì angkvng maqò shiqshv̀n tvrà dvpvt, angmaqò lvpat gønshaq yv̀nglv́m dvpvt wa we nø angcǿ angcèrì angpvlí rì taq gvzà ni vkyvk nø bv̀nlì døngjá vl we gø íe. Angmaq kadvgvp zìv́m zìaq rà we, angmaq kaq svng nònggùn kùngà vl we zìv́m aq dvrè rì svng kadø dvgǿalv́m wa we gø angcǿ angcèrì nvng pvlí pvlaq rì taq døngjá vl we gø íe. Angcǿ angcèrì taqkèní vdèò angcì angkvng maq svng vdèí kapà èwaòe. Zòng èrong we í nìnø vdèò tiqni wa we rvtø̀ vrv̀m vlévm we vrv̀m angmaq yv́ng svng shǿn vtv́n we kadø bǿn daq lùng we tvrà rì svng angmaq nvng dvmv̀n we yv́ng kèní pazí gø lushì nø angmaq nvng kadvgvp gø vzø̀m we tvrà wáshì rà we gø íe. Angcì angkvng maq wa we nø svrǿng ra weò angmaqò vgō mvcì mvcø̀n nøt rì vnǿn ra we bǿnsháòe. Angcǿ angcèrì kaq svng røtkà angbobo røt we vnáò we bø̀n lung dvgvp nøt yv̀ng nø shvlá wa angmaqò kàshaq rì svng táā lúnlv́m gø laqni vkyvk lunge. Welùng nø angmaq kaq svng vpǿ shvring we laqyà tiqlùng gø íe. Wedø wáaq we tvrà taqkèní angmaqí gø vdè kaq svng vrà oqà wa nøt vshøp dvzv́rra we gø íe. Angcì angkvng maq wa we gø angmaq lvpat vrv̀m dvgvp rvmnvng rvmcharì nvng ròngròng wacè vl yv̀ng vsvng rì wani íe. Inìgø yadø svrǿng ra we rvtø̀ rì taq angmaqò rvmnvng rvmchvng rì nvng tiqdø vhǿm nø vzø̀mlv́m yvk we í rvt angmaqò nøt taq mvrøt nøt rì kèní nøt dvcv́mshì sháò we svng cíngsháā rà longe. Rvcv́ng cèrì dvpvt July 27 ni nø vsvk tev̄m we angpè angmè angcì angkàng maq svng dvgùng shvring we angni tiqni wa nø mvcvtshì we gø íe. Angcì angkàng maq svng dvgùng shvring we angni svng American móngdàn taqkèní 1978 nǿng kèní wá pvngshì bǿì. Weni svng mvcvtshì we ang mvtú nø vsvk tév̄m we vdèò angpè angmè angcì angkàng maq svng dvgùng shvring shalv̄m angmaq svng mvkoqlv̄m dvzø̀m dvziqlv̄m tvrà kaq téwa vkyvk we døngjá tiqlòng ku washì lúnlv́m dvpvt wa nø mvcvt yv̀ngà we íe. Wedø í rvt shv̀ngkà ètánøng we vnvm chvng maq gø pèmè angcì angkàng maq svng vpǿ shvring laqsháì wvng nø nònggùn zikà ayv́ng nà ròe. Shvngbe svng oqà. Yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pàmvrá. Rvtø̀ angni rì nø tiqni mèpvng tiqni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Dvn mèpvng angni nø bv̀nlì wa màshvla gøni tuq rè. Nà lvpat nø tø̄e lvpat yv̀nge dv̀nge lv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshòwa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurtòng taq rvgaq gvlòng washàì. Tiqnvn vrá mì nø Gvray ang dvpvt sobungì mvnò mvkvm zvng zaqcèrì kà Gvray ang mòngkà tiqkà dvpvt dvshvngì. Muqlàng mv̀ngdv̀n nøngmaq shvngbe tuq a mì we angni taq nø kàngpè í nøngmaq gv̀ng dvgùng shvring we lúnlv́m íe. Wervt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt nvlv́m we nø ni.